his time, in his time, he makes all things beautiful. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Amen. Ndikulandireni inu abale okondeka mwa Ambuye pa programu yathu ya lero yatiyanguleni Ambuye. Lero lachinayi pa 18 Novemba chaka cha 2021. Mulungu wa 33 pa chaka. Mawu athu alero mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Amakabeo, mutu wachiwiri kuyambira ndime ya 15 kulekeza pa 29. Ndipo mutenga wabwino ndi monga adalembera Luka, mutu wa 19 kuyambira ndime ya 41 kulekeza pa 44. Mawu a m'buku la Amakabeo. 1 Amakabeo 2 verse 15 mpaka 29. Tsiku lina asikali a mfumu okakamiza anthu kuti aleke chipembedzo chawo adadza ku Modini kuti awumirize anthu kupereka nsembe. Aisraeli ambiri adasonkhana nawo, koma Matatiyasi ndi ana ake adayima paokha. Asilikali a mfumu Antiyoko adauza Matatiyasi kuti, iwe ndiwe mtsogoleri ndiponso munthu womveka ndi wamphamvu mu mzinda uno, ndipo ana ako ndi abale ako ali pambuyo pako. Uyambe ndiweyo kutsata lamulo la mfumu, monga momwe achitira anthu, monganso achitira atsogoleri a ku Yuda, omwe pamodzi ndi anthu otsala ku Yerusalemu. Choncho iwe ndi ana ako mudzakhala abwenzi a mfumu. Adzakulemekezani nkukupatsani golide, siliva ndi mphatso zina zambiri. Pa zimenezi Matatiyasi adayankha ndi mawu okweza kuti, ngakhale anthu a mitundu ina yonse okhala mu ulamuliro wa mfumu anamumvera ndi kusiya chipembedzo cha makolo awo ndi kutsata malamulo ake, ine ndekha, ana anga ndi abale anga tidzasunga chipangano cha makolo athu. Atithandize Mulungu kuti tisaleke kutsata malamulo ake. Sitidzamvera kulamula kwa mfumu, sitidzapatuka pa chipembedzo chathu kulowera kumanja kapena kumanzere. Atatha kulankhulaku, Myuda wina adadzayima patsogolo, anthu onse akupenya, kuti apereke nsembe pa guwa la ku Modini, pofuna kutsata lamulo la mfumu. Matatiyasi atampenya adapsa mtima zedi, nayamba kunjenjemera ndi ukali. Adamlumphira munthuyo ndi mkwiyo wachilungamo, namuphera paguwa pomwepo. Nthawi yomweyo adaphanso nduna ya mfumu imene inkawumiriza anthu kupereka nsembe. Kenaka nkuligumula guwalo. Motero changu cha Matatiyasi chokonda malamulo chidamuchititsa zimenezo, monga muja adachitira Finehasi kupha Zemuli mwana wa Salu. Aliyense wotsimikiza kusunga chipangano ndi malamulo abwere anditsate,
Tsono iye ndi ana ake adathawira ku mapiri, nkusiya zonse zimene anali nazo mu mzindamo. Pa nthawi imeneyo Ayuda ambiri ofuna kusunga chipembedzo chawo ndi chilungamo nawonso adakakhala ku chipululu. Mawu a Ambuye. Mawu amtenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu atayandikira kuona Yerusalemu, adalira chifukwa cha mzindawo, adati, iwenso ukadangoziwa lero lino zinthu zopasa mtendere, koma ayi, tsopano maso ako sangathe kuziona. Nthawi ikuzafikira pamene adani ako azakuzinga ndi machemba, nazakuzungulira ndikukusekereza ponseponse. Azakusakaziratu iweyo pamodzi ndi anthu ako onse. Sadzasiya mwa iwe mwala pamwamba pa unzake, chifukwa chakuti sudazindikire nthawi imene Mulungu adati azakupulumutse. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale, tikuona lero mtenga wa bwino. Yesu akulilira mzinda wa Yerusalemu. Pamene mzinda wa Yerusalemu unali kuonekera pa phiri la Olivi, pamene Yesu anali kutsikira, unali kuonekera wokongola koposa. Ndipo Yesu ataona mzindawo, anayima ndi kulira chifukwa cha zomwe zidzachitike ku mzindawo msogolo. The presence and the words of Jesus Christ in today's gospel is important for the city of Jerusalem. Yesu akuona ndi kuganiza zomwe zichitike msogolo mzinda wa Yerusalemu, zomvetsa chisoni mpaka iwo kukesa misozi. Misozi ya Yesu ikutanthauza chani? Misozi ya Yesu ikutanthauza ululu ndi zowawa ndi masautso osawerengeka omwe asagwere anthu a Jerusalemu. Chifukwa chani? Chifukwa chokana dala mopusa kuchita kufuna kwa Mulungu. Yesu akulira chifukwa cha anthu a Yerusalemu, chifukwa iwo Mulungu abwera kwa iwo mwapaderadera, koma iwo sanasegule maso awo, ngakhale akupenya sangathe kuzindikira Mulungu yemwe ali pakati pawo. Sangathe kuzindikira kuti ufumu wa Mulungu wakazikika pakati pawo. They are not able to read the signs of the times. Sangathe kuzindikira konse kuti Mulungu wakala pakati pawo. Chifukwa chake Yesu akuyang'ana ndikupesa chisoni, ndikulira. We too at times are not able to read these signs of the times, to recognize Jesus in our midst, to recognize Jesus among our brothers and sisters. Taonani pamene tikukangana mikangano yonse imene simasowa pakati pa anthu, chidani, anthu kudana, kuchitirana zoyipa, kunyozana komwe anthu amanyozana paliponse, zodabwitsa komanso zopesana chisoni, kuti sitinazindikire kuti Ambuye Yesu ali pakati pa ife.
pamene timalola kuti moyo watu ukale moyo wozikonda, when we allow greed to take over, envy and all other evils, monga aku Jerusalem nafenso sitingate kuzindikira Ambuye Yesu pakati patu. Our eyes are blind. Ndipo nafenso we are going to kuonongeka. Momwe Yesu analira chifukwa cha Jerusalem, akakulira chifukwa cha ife. When Jesus looks at us, pamene Ambuye Yesu amakuyang'anani inu amayi, inu abambo, ife tonse kubanja, kumpingo ndi paliponse mdziko lino. Does Jesus weep for us? Ambuye Yesu akayang'ana momwe situation yathu ilili, hakozolira monga analira chifukwa cha anthu aku Yerusalemu. Zonadi Ambuye Yesu amatifunirira zabwino zoka mtendere umene dziko lapansi silingate kupasa. Koma pamene timakana izonse, ndiye kuti we condemn ourselves. Koma mulungu watu amatipasa mtendere, amapasa mtendere kwa anthu ake, amatipasa zabwino zoka kupyolera mwa mwana wake Yesu Kristu. Koma he doesn't impose this to us. Samatikakamiza, amalemekeza ufulu watu. Aliyense ali ndi ufulu kuvomera kapena kukana. Ndiye kuti mulungu amalemekeza kapena he respects our freedom to the point of not preventing us from harming ourselves by our choices. Leloli Ambuye Yesu akutipunziza kuti we should educate our conscience, kutembenukira kwa mulungu, kuona zomwe zikuchitika pamwe watu wa tsiku ndi tsiku, kuzindikira Ambuye Yesu pakati pa ife, kutembenukira moyo wa zoipa ndi kuloyera ku moyo wa kufuna kuchita zabwino. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. My life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love